Érase una vez, en un reino muy lejano, un palacio. Allí vivía una linda princesita. Su piel era blanca como la nieve, su cabello negro como el carbón. Pero esta historia no trata de ella, así que dejemos a esa babisosa y centrémonos en su malvada madrastra, una reina obsesionada por su físico y por un espejo mágico sin el cual no podía vivir. Una malvada reina para la cual el mundo se regía por una sola cosa: la belleza. Mucho es lo que ha llegado a nuestros días, una historia real que nadie conocía. Esa reina vivía solo para sí misma, la más bella sería si no crecía su hija. Se miraba en su espejo mágico, cada día preguntaba una y otra vez. Espejito en la pared, ¿quién de este reino la más bella es? Espejito en la pared, resuelve mi duda, lo quiero saber. Tras esta pregunta el espejo siempre respondía: tú eres la más hermosa, mi reina. Pero todas las cosas tienen su fin, y un día cambió la historia. Espejito en la pared, ¿quién de este reino la más bella es? La más bella de este reino no eres tú. ¡Oh! ¡Pero ni de lejos! ¡Hija de puta, qué cara! ¿Cómo es eso posible? ¡Debe de ser un error! ¡No me sirvió de nada! ¡Lavaba de cara con esto! ¡No puede pasar! ¡Esto no debió ocurrir! ¡A esta otra mujer quiero ver aquí! ¡Voy a matarla, que desaparezca! ¡Dime tu nombre! ¿Quién es esa fresca? ¡Tu nombre es! ¡Tu nombre es! Dime ya su nombre de una vez. Su nombre. ¡Que me lo digas! Déjate de cantar. Pero sí, su nombre es Ayuso. Blancanieves, no sabía. No, Ayuso. A ver si además de fea va a ser usted sorda. ¿Estás seguro que no es Blancanieves? Pues segurísimo, hace décadas que la belleza de Blancanieves ya no se lleva. Ese pelo con el latito, esos colorete, vamos, está muy desfasada. Debería aprender de la presidenta Ayuso y peinarse y maquillarse ella sola. ¿Y cómo dices que se llama la chica esta? Ayuso, presidenta de un lejano reino, a cuatro lenguas de Cantora y a tres de Gandía. ¡Qué bonito quedará tu nombre escrito en el frío mármol de tu lápida! No, Ayuso. ¡Ven a buscarla! ¡Mátala! Después tráeme su corazón en esta caja. A ver, que yo iría. ¡Pero es que soy un espejo! A no ser que me tire. ¡Ve a buscarla! ¡Mátala! Después tráeme su corazón en esta caja. Su nombre es... ¡Ayuso! ¡Ayuso! ¡Uy, no se entera! ¡No asocó! Ahora solo queda esperar. Mientras tanto, ¿tendré que empezar a tirarme bien? Sí, no tiene la piel tan tersa. ¡Eh, Peggy! Nada. Voy a buscar a alguien que le aconseje. Enseguida vuelvo, señora. ¡Buenas tardes, Peggy! ¡Recopilando datos! ¿Quiere mandar a comprar un espejito mágico de Microsoft? ¡Necesito alguien que me haga favor, pero ya! Me has pillado. Me estaba probando este perfume de Avon. Me encanta. Tienen de todo. ¡Espejo, quita eso! ¡No necesito crema! Dios, estoy decayendo. Nunca antes me había sentido así. Me siento algo inquieta, perturbada, atormentada. Hola, soy Esperanza Gracia. Porque existe algo que te inquieta, que atormenta. No esperes. ¡Y basta ya de publicidad! ¡No necesito una tarotista! ¡Necesito un conjuro que me dé belleza eterna! ¿Qué me dice el librito para ver? El arte de la cartomancia de... La pitoniza Lola, Martín. ¡Oh! ¡Conjuros y bendiciones de... Sandor Rey, tampoco de... La eterna juventud de... Jordi Hurtado. ¡Este sí! Ya, sobra. Ingredientes para el conjuro de eterna juventud. Si lo que quieres ser eterno es este conjuro hacer recitar. Si lo que anhelas es sentirte bien, los ingredientes has de buscar. El ojo de un
chorrito de un vino bueno, la inocencia de Juan Carlos de Borbón. No creo que pase nada si no tengo ese ingrediente. Y ahora, que los años en mí nunca pasen, que siempre tenga juventud, que mi fama en el mundo arrase y mi belleza alcance su plenitud. Esa melodía tiene copyright. Yo creo que debería modificarla un poco. ¿En serio? Usted no sabe cómo son los de la SGAE, a no ser que quiera pagarle. ¿Pagar? No. Modifico. Mejor, mejor. ¡Oh! ¡Oh! ¡Qué grabo! ¡Qué mejor, señora! ¡Oh! ¡Venga todos! Está bien, Alteza. Fin, la más guapa soy. Deslumbraré con mi belleza sin par. Por fin llegó el día en el que voy a pasar a la posteridad. No hay otra reina tan mona y sutil, desde Gijón hasta el Alto Albaicín. Ni Ricky Martin se podrá resistir a mis encantos y mi sex appeal. Soy una diva, una reina, y es Aurora, Cenicienta, Pocahontas o Mulan, a mi belleza nunca se acercará. ¡Toma! Soy una reina guapa, sexy, mala, joven para la eternidad. Seré una estrella amada, mi Lady Gaga, conmigo se podrá comparar. Una Miss Latina, en cada esquina, tendré persiguiendo mi fan. Conciertos con aspavientos, a mis pies todo se rendirá. La reina más bonita que en un trono tuviera. Así de dale duro, como me gusta. Seré conejita Playboy, desfilaré por Londres o Milán. Por mis sueños se harán realidad. Mi propio cuento escribo desde hoy. Me codearé con la gente más VIP. Tú no, tendré una peli solo para mí. Entiendo por qué a Maléfica le tiene una película y a mí no, cuando yo tengo más encanto y más desafío. Soy una diva, una reina, ni el Aurora o Cenicienta, Pocahontas o Mulan, a mi belleza nunca se acercará. Gracias. Soy una reina guapa, sexy y mala, joven para la eternidad. Seré una estrella amada, mi Lady Gaga, conmigo se podrá comparar. Una Miss Latina, en cada esquina tendré persiguiendo un fan. Daré conciertos con aspavientos, a mis pies todo se rendirá. La reina más bonita, la reina más bonita, la reina más bonita que en un trono tú verás. ¡Toma! Alteza. ¿Qué, pesadilla? Soy el único que ve que ese corazón es de cartulina. ¿Qué? Además pones Nibali y joder, se ha cargado a otra. ¡No, me encanta! ¡No! ¡Usted no es conforme! ¡Usted ha tenido el corazón de la presidenta! ¡No se conforme con eso! Es como si usted pide una copa de vino diamante y le dan cualquier otro vino blanco. ¡No es lo mismo! ¡Pero me muero! ¡Ah! Corazón de cartulina. Ya sabes que no me daría cuenta, ¿verdad? ¡No! ¡Alteza! ¡Alteza! ¡No! ¡No! ¡Las! ¡Sí! ¡No! ¡No pague con ella su frustración! ¡Perdón! ¡Usted nunca llegará a ser la más hermosa! ¡Toma! Cuando mate al monstruo será la más hermosa. Debería exigirse la humanidad para que usted fuera la más hermosa. Y con esa lo tengo claro. ¿Qué hijo puta? ¿Qué tiene que hacer una para ser la más hermosa? Alteza, es que creo que se está obsesionando demasiado. ¿Qué? Hoy en día lo importante está en el interior. Cállate, que tiene el momento de la moraleja de la historia. Me encanta ver el espejo y te escuchamos.
Sí, escúcheme. Acabo de componer una canción preciosa, señora. Escúcheme bien. Si oye una canción que hace suspirar, solamente hay que saber usar una red social. ¿Qué? No importa lo del interior, pero del móvil. No importa lo bella que sea, solo los seguidores que usted tenga. Facebook, Twitter, Instagram, suba fotos sin pensar. Lo importante es conseguir muchos likes para existir. En redes sociales, yo tenía MySpace y 20. ¡Claro! ¡Qué divertido! Solo en horizontal, no viste a cualquiera que use Instagram. ¡Selfie! Oh, claro que sí, guapi. Eso es lo que tienen que hacer. Hacerse fotos en el espejo del baño, hacerse TikToks y dejarse todas esas cosas de querer ser la más bella. Es verdad, la vida avanza muy rápido. ¡Oh! Calla, puedo poner filtros a mis fotos. Beauty, qué bonito y qué difuso. ¡Claro que sí, señora! ¡Me encanta! ¡Repita conmigo bien fuerte! ¡Claro! Instagram, suba fotos sin pensar. Lo importante es conseguir muchos likes para existir. Facebook, Twitter, Instagram, suba fotos sin pensar. Lo importante es conseguir muchos likes para existir. ¿Cómo improvisamos? ¡Bibi! Tengo dos followers nuevos. ¡Claro! Tienes obsesión en otras cosas. ¿Qué se cree que yo nunca he querido ser la más bella? ¿Eh? El más bello, bella. O sea que si lo importante, si lo importante no está en el exterior, no necesito un espejo y que me diga si soy o no soy la más hermosa. ¿Puedo liberarte de tu condena? ¡Eso sería fantástico, señor! ¡Espejo! Eres libre. ¡Soy libre! ¡El imperio! ¡Oh, la siento dentro! ¡Oh, la magia! ¡Oh, tenerme de ese hueco encerrado todos estos años! Llevo lustros preparando mi plan de fuga y por fin ha caído. Pero ¿cómo podía pensar que la pieza me importaba? Todos estos años en el espejo me han servido para no envejecer. No como usted. Si quiere, le puedo pasar el número de teléfono del cirujano de Belén Esteban, ¿eh? Que la dejará monísima de la muerte. ¡No! Y ahora, aparta, figuranta. Después de tantos años, la corona del roscón es pa' mí. ¡Toma ya! ¡Lo conseguí! Por fin, la más guapa soy, ¿sí o no? Sí. Te juzgaré con mi belleza sin par. Por fin llegó el día en el que voy a pasar a la posteridad. ¡No hay un momento! No he visto nada, Luis Alfredo. ¡Maldita lisiada! ¡Sigue viva! ¡Pues claro! ¡Tengo la eterna juventud! ¡Mierda! ¿Compartimos el reinado? Vale. Soy una reina guapa, sexuada, joven para la eternidad. Seré una estrella amada de Lady Gaga, conmigo se podrá comparar. Una Miss Latina en cada esquina, tendré persiguiéndome un par. Daremos conciertos con aspavientos a mis pies, todo se rendirá. Yo soy la reina más bonita, yo soy la reina más bonita, soy la reina más bonita que nunca no tuve.